Ymadroddion Cymraeg yr Wythnos, Welsh phrases of the week. And this week we'll be learning key vocabulary and phrases linked to Noson Tân Gwyllt, Bonfire Night. Noson Tân Gwyllt. In Welsh, we don't say bonfire night, we call it fireworks night. So Noson, meaning night, Noson, and Tân Gwyllt, fireworks. Or again, its literal translation is wild fire. Tân, fire, Gwyllt, wild. Coelcerth is the Welsh word for bonfire, Coelcerth. And Guto Ffowc is Guy Fawkes, Guto Ffowc. We celebrate Noson Tân Gwyllt, bonfire night or firework night, at a Pumed o Dachwedd, the 5th of November. Pumed o Dachwedd. You might notice that the word Dachwedd, November, the T, has softly mutated to a D. Pumed o Dachwedd. Ydych chi'n dathlu Noson Tân Gwyllt? Do you celebrate bonfire night? Ydych chi'n dathlu Noson Tân Gwyllt? Ydw. Dwi'n dathlu Noson Tân Gwyllt. Ydw. Dwi'n dathlu Noson Tân Gwyllt. Nac ydw. Dwi ddim yn dathlu Noson Tân Gwyllt. Nac ydw. Dwi ddim yn dathlu Noson Tân Gwyllt. So yes, I celebrate bonfire night. No, I don't celebrate bonfire night. If you answered positively, you could extend your answer. So sut dach chi'n dathlu Noson Tân Gwyllt? Sut? How do you celebrate bonfire night? Dwi'n mynd I wylio'r tân gwyllt. Dwi'n mynd I wylio'r tân gwyllt. I go to watch the fireworks. Dwi'n adeiladu Coelcerth. Dwi'n adeiladu Coelcerth. Adeiladu, to build. So I build a bonfire. Dwi'n adeiladu Coelcerth. Dwi'n bwyta afal taffi. Dwi'n bwyta afal taffi. So I eat toffee apples. Bwyta, to eat. Have a look at these extended sentences, and are you able to translate them before the English appears on the screen? So the question, dach chi'n dathlu Noson Tân Gwyllt? Sut dach chi'n dathlu? Ydw. Dwi'n dathlu Noson Tân Gwyllt efo fy nheulu. Mae fy mhlant yn caru gwylio'r tân gwyllt. Da ni fel arfer yn gwylio'r tân gwyllt o'r castell. Mae Coelcerth anferth yno hefyd. Ydw. Dwi'n dathlu Noson Tân Gwyllt efo fy nheulu. Mae fy mhlant yn caru gwylio'r tân gwyllt. Da ni fel arfer yn gwylio'r tân gwyllt o'r castell. Mae Coelcerth anferth yno hefyd. Were you able to translate correctly? Let's have a look at a negative sentence structure. Nac ydw. Dwi ddim yn dathlu Noson Tân Gwyllt achos mae gen I gi ac mae o ofn y tân gwyllt. Nac ydw. Dwi ddim yn dathlu Noson Tân Gwyllt achos mae gen I gi ac mae o ofn y tân gwyllt. Diolch yn fawr iawn ar wrando ar Ymadroddion Cymraeg yr Wythnos. Thank you so much for listening to Welsh Phrases of the Week. If you have Facebook and would like to learn more about Welsh learning opportunities at Betsy Cadwaladr, give us a follow on the page below. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr.